Niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to: Judiciary deny 11 million fraud allegation. Walla bundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata tiliŋo la aniŋ luwaa la taamandiri buloo, i balanta tuumiroolu la i ye meŋ laa a kaŋ, meŋ bi taa fo miliyoŋ 11. Itelu ye muŋ ne fo? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la i ko crime doolu walla tajiriyaa doolu meŋ ye a loŋ ko a ka ke jaŋ, meŋ ka a saabu faŋ a ka munta siirafeŋolu le, moolu ka siirafeŋolu mennu maa. Minista meŋ marata bankoo kono kono kuwo la, wo le ye a fo. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, a ye a fo mintoo le? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Gambiyanoolu ye i ɲaakuyaa, tumoo meŋ na President Adama Barrow aniŋ alifaa sembemaa baa walla aniŋ high power delegation o bota nuŋ jaŋ ka taa UN General Assembly. Gambiyanoolu maŋ kontaani de, i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la UDP la patiyo ɲaatonkoo Darboe, a lafita Special Criminal Court, wolu ye londiri walla wolu ye keloo ke, walla i ye keloo ke corruption la meŋ ye a loŋ ko wo loŋ tapalaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu ti, wolu ye Darboe laa jee de. Muŋ ne mu Darboe la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Doctor Ismaila Ceesay meŋ be Citizens Alliance i la ɲaatonkoo, saayiŋ a kafuta Barrow ma le, a ye a kankulaa State House. Kuwolu taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la GDC i la ɲaatonkoo doo, a fanaŋ ye a ɲaakuyaa, anduŋ a ye Doctor Ceesay jalayi a la sinfaa la a ye meŋ taa. Ate ye muŋ ne fo Doctor Ceesay la kuwo to, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Ministry of Justice, walla ministry bundaa meŋ marata tiliŋo la, i ye i ɲaa walla i ye i buloo coodi i la, i ko itelu le faŋo ye a tinna faŋ, Mile 2 keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko jee congesta walla jee faata. Jumaa le ye i tuumi ɲiŋ na, muŋ ne ye a tinna a ye i tuumi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la mansakundaa ye kumakaŋo fintindi meŋ press release ti, anduŋ i ye i ɲaakuyaa, i ye kumakaŋolu bayi, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ i ko President Barrow ye maloo soto Mali, mansakundaa ko tooɲaa te jee de. Itelu ye kumakaŋo fintindi, kuwolu taata ɲaameŋ Mali, i ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Barake baake ka duŋ kibaaroolu kono. Judiciary denies 11 million fraud allegations. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko Office of the Chief Justice, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ kiitindirilaalu bee la keebaa, a la office o i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le fota i ma, ko dalasi miliyoŋ 11, wo le kalasita jee, anduŋ i la dookuulaa doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a daa bulata a kuwo ɲiŋ kono. Kabiriŋ itelu be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko lookuŋ fula koomantoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, kede Assistant Superintendent Binta Njie, i ko a ye a fo nuŋ Standard ye le ko poliisoolu la special investigation walla kiitiroo miŋ ye a loŋ ko faŋ i be wo le ke kaŋ a kuwo ɲiŋ na, meŋ be dendiŋ ɲiŋ miliyoŋ 11 kalasi kalasoo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be ate ɲiŋ bundaa to, meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, i ko i la kiitiroo ɲiŋ ye a kumfaa le. I ko wo ɲaama arijuma luŋo, Chief Justice miŋ ye a loŋ ko wo leŋ kiitindirilaalu bee la keebaa ti, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kumata, i ko kodoo meŋ joko ɲiŋ hapoo, meŋ mu miliyoŋ 11 ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ suuɲaa, walla a maŋ fili itelu la dookuu bundaa to ye a yitandi. I ko wo ɲaama a kuwo ɲiŋ a maŋ tara laariŋ wo ɲaama, bayiri kodoo meŋ joko ɲiŋ hapoo, tiliŋo la karoo la wo maŋ kalasi kalasi jee, walla a maŋ duŋ tiɲaari kono jee, itelu ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Chief Justice la office o kabiriŋ itelu be a fo kaŋ, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le bondi, wo leŋ ka a fo de nakariyaa niŋ tapaleyaa kuwo doolu bi jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ko a be ɲiŋ bundaa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ itelu ye wo silaŋ ɲiŋ soto, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bondiroo ke a kuwo ɲiŋ kaŋ, i ye poliisoolu bondi a kuwo ɲiŋ kalama, itelu be a yitandi kaŋ. I ko wo ɲaama faŋ impression walla miiroolu ɲaalu miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le yitandiroo ke ka a fo kodoo ɲiŋ a suuɲaata le, walla a tapaleyaata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye itelu suula baake. Wo le ye a saabu i ye poliisoolu bondi a kuwo ɲiŋ kalama puru i ye a kisikisi. Kabiriŋ itelu be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko de, maa sinfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le lafita ka taa puru ka kodoo ɲiŋ ka a tapaleyaa, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko sinfaa ɲaa ɲiŋ naata muruŋ kaŋ ne. Bayiri kodoo ɲiŋ faŋo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kalasi kalasi. I buloo naata laa a bee kaŋ ne ye a yitandi. Sinfaa ɲaa kendoolu i ko i ye wolu le taa. Ɲiŋ naata naŋ ne kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko bankoo la banki, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Central Bank, aniŋ kuntiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be tiliŋo la karoo la, i ye sinfaa ɲaa taa puru ka burukari ke kuu la miŋ ye a loŋ ko wo be ke la nakariyaa niŋ tapaleyaa le ti ye a yitandi. Wo ɲaama kiitindirilaalu la keebaa la office o, meŋ mu Chief Justice ti, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ judiciary, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ tiliŋo la karoo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i bota a kuwo ɲiŋ kalama, ko jenkoo walantuma nakariyaa niŋ tapaleyaa, wo le lafita ka bula kodi kuwo doo kono. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i bota a kalama, December karoo tili 15, seruŋ saŋo, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuulaa meŋ bulata a kuwo ɲiŋ kono, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a siindi suwo kono, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko poliisoolu be i la dookuwo kumfaa la. I ko wo ɲaama meŋ ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, assistant, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ kede ASP Binta Njie ti. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a sabatindi Standard ye, ka a fo i ye de poliisoolu la Special Investigation Unit, i la bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka tara looriŋ puru ka kiitiroo ke kuwolu la, wolu ye i la dookuwo ɲiŋ ye a kumfaa le. Wo ɲaama ɲiŋ tapaleyaa kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be fo kaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la kiitiroo ɲiŋ ye a samba bundaa to meŋ ka jiibee mansakundaa yaamari, luwaa la karoo la. la, meŋ mu Attorney General Chambers ti, puru wolu ye i yaamari, luwaa la simfaa ɲaa jumaa i be wolu taa la i ye a yitandi. Asked when the report was submitted to the AG Chambers. Kabiriŋ i ye a ɲininkaa, waati jumaa le ɲiŋ ripootoo ɲiŋ, i ye a samba Attorney General Chambers, puru i ye i yaamari meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Meŋ ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a suutata waatoo la le, puru ka wo ɲininkaa, ka a loŋ waati jumaa le ɲiŋ ripootoo ɲiŋ a futata AG Chambers i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le mu bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, i ko i balanta tuumiroolu la ka a fo miliyoŋ 11, wo le tapaleyaata jee, ko a maŋ ke wo ɲaama de, simfaa ɲaalu taata, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko tapaleyaa lafita duŋ na kuwolu kono, i ye simfaa ɲaalu ɲiŋ muruŋ kaŋ, meŋ daabaa kuwo ɲiŋ kono, i ko i ye wo sindi suwo kono, anduŋ wo ɲaama fo poliisoolu ye i la kisiroo kumfaa. Fo poliisoolu ye i la kisiroo kumfaa. Biriŋ m bota Standard bala, m be taa la State House, tumoo meŋ na i ye kumakaŋo fintindi meŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaakuyaa anduŋ i ye a fo faŋ. I ko President Barrow ye ka kumakaŋo meŋ fo a ye ko a ye maloo soto Mali, a ka munta politikoo le be a kooma, tooɲaa te jee, a kumakaŋo mansakundaa la diyaamulaa ye a fintindi. Meŋ ye a loŋ ne a be safeeroo ke la, a kumakaŋo bota Banjul ne ka a yitandi ko de, President Adama Barrow biriŋ a niŋ a la delegationo bota jaŋ aniŋ moo koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le a kafuta West African ɲaatonkoo doolu ma, puru ka taa Mali, a ko biriŋ i taata jee i muruta naŋ, i taata mediationo meŋ na, wo le mu ka kumakaŋolu walla Mali ka taa diyaamu soojaroolu ye walla maa ɲaatonkoo ye miŋ ye a loŋ ko wo le be jee. I ko biriŋ wo keta, kumakaŋolu feeyaa miŋ ye a loŋ ko a fintita social media aniŋ dulaa koteŋolu to. Daameŋ to i ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ ka a yitandi ko de, President Adama Barrow keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye maloo soto Mali, a kaŋ duŋ meŋ ye wo maloo laa a kaŋ, wo le mu a taata a jiyaatiyo, wo le ye a malundi jee a yitandi. Ɲiŋ kumakaŋo biriŋ mansakundaa la diyaamulaa be diyaamu la, i ko tooɲaa te a kuwo kono, anduŋ meŋ be a kuwo kono wo le mu politikoo ti, meŋ mu political propaganda ti, i ye a yitandi. Contrary to the false claim. I ko niŋ i ye a juubee kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ anduŋ tooɲaa te jee, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ social media le. Mansakundaa ko, itelu fintita naŋ puru ka ɲiŋ kuwo seneyandi moolu ma, miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ safeeroolu fo kaŋ, ko President Barrow ye maloo soto Mali. I ka a yitandi ko de, ɲiŋ kumakaŋo malu baa le mu ɲiŋ moolu ye mennu be a fo kaŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, mansakundaa la diyaamulaa be a fo kaŋ. A ko these are enemies of progress. Ɲinnu mu jawoolu le ti, taaɲaatoo i maŋ lafi a la bankoo kaŋ. Wo ye a tinna faŋ kuu kundiŋ, niŋ a tara kuu kendoo loŋ President Barrow ye a taa ka a ke, walla ka a simfaa taa, i ye a yitandi kumakaŋo to. Biriŋ i be continue kaŋ ka a yitandi, i ko ɲiŋ misleading report, ɲiŋ filindiri kumoo meŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ teŋ, i ye a fo, i ko President Barrow jaati ye a malundi le meŋ mu Mali la president ti, Colonel Assimi Goïta. A ko i ye a malundi le, tumoo meŋ na a ye a fo faŋ, i ko President Barrow ko a ye le ko jii semboo to, i ye masiiraŋo dii transitional government la, meŋ ye a loŋ ko wo be ke la denna mansakundaalu ti, meŋ ye a loŋ ko civilian rule le be ke la jee. I ko wo maŋ ke tooɲaa ti, bari niŋ i ye a juubee faŋ, President Adama Barrow la taa Mali, wo niŋ ɲiŋ jamfata ɲoo la de. President Barrow maŋ taa Mali puru ka a fo Mali la ɲaatonkoo ye, jii ye bankoo dii civilianoolu la. I ko President Barrow la taa Mali, mansakundaa la diyaamulaa be a fo kaŋ de. I ko wo le mu ko de, a mbooɲoolu aniŋ African Union, meŋ ye a loŋ ko i ye itelu le kii jee, aniŋ president fula walla saba koteŋolu, puru ka taa Mali, ka diyaamu kuu la meŋ be dendiŋ Ivory Coast soojaroolu meŋ ye a loŋ ko i ye i muta Mali, meŋ bi taa fo sooja 49, i ye wolu muta jee, bari i ye a fo faŋ, Mali mansakundaa ko wolu mu mercenary le ti, walla kele manduwaaroolu le mu i ti, i ko i ye i muta Mali. Wo le ye a tinna faŋ, ECOWAS ye moolu bondi, walla African Union ye moolu bondi, President Barrow be wolu le kono, puru ka taa ka diyaamu Mali la ɲaatonkoo ye, i be ɲiŋ soojaroolu bula la ɲaameŋ, i ko wo le ye President Barrow sii Mali, mansakundaa diyaamulaa ye a yitandi. It can be recalled that, i ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, tumoo meŋ na Afrika bankoolu walla duniyaa bee benta United Nations, i la General Assembly puru ka kacaa kuwolu la, meŋ be dendiŋ duniyaa la kuwolu la. African Union fanaŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Afrika ɲaatonkoolu, i fanaŋ ye meeting soto i faŋ ye jee, i diyaamuta kuu jamaa la, meŋ be dendiŋ ECOWAS la kuwolu la, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Mali aniŋ Guinée Conakry la. Wo kamma la biriŋ wo meeting keta, i naata President Adama Barrow tomboŋ moolu kono, aniŋ moo dantaŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoolu le mu i ti, puru ka i kii Mali, ka diyaamu i ye, i be soojaroolu bula la ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko Ivory Coast soojaroolu le mu i ti, i ye mennu detain Mali, i ye a yitandi kumakaŋo to. In actual, kuwo faŋo keta ɲaameŋ, President Adama Barrow la missionoo Mali, walla a la taa Mali, wo le mu i ye a kii meŋ na, puru ka taa kacaa kuwolu la meŋ be dendiŋ soojaroolu la buloo la. Ate la taa jee, a maŋ deŋ kuu koteŋ na meŋ be dendiŋ bankoo dii kaari la, walla hani, ali ɲanta bankoo dii la civilianoolu le la. Mansakundaa ko wo maŋ President Barrow sii Mali de. Meŋ ye a sii Mali a niŋ a deeɲoolu, wo le mu ɲiŋ sooja 49, meŋ ye a loŋ ko Mali sooja walla Ivory Coast soojaroolu le mu, i ye mennu muta Mali, i be wolu bula la ɲaameŋ, puru i se i la suwolu kono, Ebrima G. Sankareh ye a yitandi. Crucially, ko meŋ kummaayaata jee, President Barrow, a ye tenturoo aniŋ jayiroo, a ye a dii a jaatii la de, meŋ mu Colonel Assimi Goïta ti, ka a yitandi a la ko de, i ye buuɲaa meŋ ke n na biriŋ n naata jaŋ, niŋ n na delegationoo, a ye n konoo faa le de, anduŋ kuluwo meŋ i ye a yita n na, aniŋ kumfaa i ye meŋ yita n na jaŋ, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye nte konoo faa le, a yitandi. President Barrow is specifically grateful. I ko a kontaanita baake Colonel la kuwo to meŋ ye a loŋ ko ate le be maraloo la Mali, a ye jusulaa walla a ye kontaanoo meŋ yitandi a la. Anduŋ fanaŋ, a ye kumfaa aniŋ buuɲaa meŋ yitandi President Barrow la Mali, wo kamma la a ko a kontaanita wo la baake. Moolu ka meŋ fo ko President Barrow ye maloo soto Mali, i ko tooɲaa te jee bii, tooɲaa te jee sooma. I ka meŋ fo ko a taata jee puru wo si bankoo sayi, President Barrow wo maŋ ate sii Mali de. Wo meŋ ye President Barrow sii Mali, mansakundaa be diyaamoo kaŋ. I ko wo le mu wo soojari 49 meŋ ye a loŋ ko Ivory Coast soojaroolu le mu, i ye mennu muta Mali, i be a je la i si i bula noo ɲaameŋ. Anduŋ mansakundaa ye a fo faŋ, i ko President Barrow niŋ a deeɲoolu la taa Mali, a ka munta kuu kende jamaa le keta jee. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, soojari musu fula bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wolu bula le fo ka pare, anduŋ i be jikiriŋ ko toolu meŋ ye a loŋ ko wolu le tuta jee, i be i bula la le. Bari négociationo meŋ mu kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko a bota ɲiŋ moo president fuloolu teema, walla ɲiŋ presidentolu aniŋ ɲiŋ Mali la presidento teema, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Meŋ ye kumakaŋo ɲiŋ fintindi wo le Ebrima G. Sankareh, meŋ ka diyaamu mansakundaa tooyaa la, aniŋ meŋ ka presidento yaamari diaspora kuwolu la aniŋ kuu kadaŋolu. Ka munta kibaaroolu fintita nuŋ koomanto, daamiŋ ye a loŋ ko i ye a fo le nuŋ i ko President Adama Barrow kabiriŋ a taata Mali, i la soojari kuntiyo miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la junta leader ti, President Barrow a ye a dooyaa le. Ka a fo a ye ko ite faŋo maŋ jii sanji 3. Muŋ ne ye a tinna ite be a fo la nte ye ŋa tunkuŋo ɲiŋ ŋa a murundi? Bari Ebrima Sankareh ko bankoo jawoolu le ka wo fo. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu kuwo ti, wo le mu President Barrow maŋ taa wo kuwo faŋo la. Ko enemies of progress. Meŋ lafi ɲaato taa la. A ko, i ko niŋ moolu le mu wolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ President Barrow simfaa wo simfaa taa simfaa kendoo, i si lafi ka a murundi kooma walla ka a jalayi. Mbi ka tenteŋ kibaaroo la, Darboe wants special criminal court to fight corruption. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko ɲaatonkoo meŋ be United Democratic Party, Ousainou Darboe, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow kumandi ka a fo a ye londiroo ke special criminal court la, miŋ ye a loŋ ko wo be ke la kiitii buŋolu ti meŋ be tara looriŋ puru ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa puru ka a kele bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a naata President Adama Barrow a ye a dandalaa puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye foɲo ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu kamfandi la aniŋ ka banku diŋolu talandi fanaŋ, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ moo doolu ye mennu ye a loŋ ko wolu ko itelu bota NPP le, anduŋ saayiŋ i sawunta UDP le. Ousainou Darboe, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke ka a fo President Adama Barrow ye, a ɲanta ka a ɲaa loo a sinkumbaa kaŋ, a ye keloo ke nakareyaa niŋ tapaleyaa la, aniŋ jamaa la naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, puru ka a je ko a ye muru bankoo la rankeesoo kono, i kana tiɲaa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ UDP la kuntiyo, kabiriŋ ate be kuma kaŋ waatoo meŋ na, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka a maamiira ka a fo de bundaa maŋ tara looriŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be nakareyaa niŋ tapaleyaa kele la. Commission ɲiŋ i ka meŋ kumandi Anti-Corruption Commission na. Bayiri wo maŋ loo, mansakundaa maŋ ɲaŋ ka tuku wo la, ka a fo wo le be a tinna, wo le be itelu boyindi kaŋ, puru ka a je ka naa nakareyaa niŋ tapaleyaa kele, a yitandi. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo te laa noo la wo la. Bayiri niŋ i ye a jiibee i be a tara la, fo ate ɲiŋ Anti-Corruption Commission, fo a loota le baŋ fo a maŋ loo. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta Anti-Corruption Commission in 2012. Ko commission doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a loota 2012 saŋo. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta moo si tuku noo wo la le, puru ka a je ko de keeɲaalu meŋ be dendiŋ nakareyaa niŋ tapaleyaa la, puru ka a kele, a yitandi. A ko fanaŋ niŋ i naata i ka kuruŋolu kiitindi niŋ luwaa meŋ na, ka ate ɲiŋ economic crime, moo meŋ ye fankoo tiɲaa, walla bankoo la naafuloo i ye a tiɲaa, luwaalu be jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko i si wo taa noo le, i ye a maarii busa noo wo la, a yitandi. A ko ɲiŋ simfaa ɲaalu bee, a bee taata le puru ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa kele, a yitandi. A ko bari fanaŋ, president ye semboo soto le, Special Criminal Court, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si kiitii buŋo londi noo, kiitii buŋo miŋ ye a loŋ ko wo be tara la dendiŋ meŋ na, wo le ka nakareyaa aniŋ tapaleyaa kele, a yitandi. I urge the president to focus on those issues. M be president kumandi la puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaa loo ɲiŋ kuwolu kaŋ, wo le mu puru ka a je ka nakareyaa niŋ tapaleyaa ka a kele, jamaa la naafuloo kana kasaara. Niŋ a ye a ɲaa loo wolu kaŋ, a ye wo dookuwolu waa, ntelu faŋo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be kafu la a ma le, UDP la kuntiyo be a yitandi kaŋ. Hani bii Honorable Ousainou Darboe, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi ko de President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ buuɲaa la moolu ɲaa koto. Anduŋ meŋ ye wo saabu wo le kuma kalimoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka bo a la moo doolu bulu, meŋ joko duu saanoo ɲolu siifaalu, Darboe be a yitandi kaŋ. Bayiri kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko de, a nene keta vice president ti bankoo ɲiŋ kaŋ ne, meŋ mu Ousainou Darboe ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a duu saanoo la kuma kalimoo, i ko a ye a condemn walla a ye a bayi. Wo miŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ, i ko wo ye kumoo le fo, taalaa sooloo Sandeng ma, i ye a yitandi. Honorable Darboe, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko President Adama Barrow, meŋ ka a yaamari politikoo la a la noomalankoo, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye kumoo kaŋo doolu fo. Daameŋ ye a loŋ ko i ka a ye dandaraloo dii moo doolu la, ka a fo i ko de, Solo Sandeng ye erreur meŋ ke 2016, atelu kana wo ke. I ko Darboe ko ɲiŋ mu horomantaŋyaa kumoolu ti, anduŋ fanaŋ ka kuma le miŋ ye a loŋ ko a ka moo kamfandi kumoo le mu, ate ye a yitandi. I want to tell President Barrow that his decent-minded people, moolu miŋ ye a loŋ ko a ka munta i hakiloo warata, wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, walla meŋ ye a loŋ ko wolu le be a bala. I ko a ka a la kumoolu fo, miŋ ye a loŋ ko a be ke la audio le ti, meŋ be moolu kamfandi la, a yitandi. A ko wo ɲaama feŋ ka president o yaamari, a la noomalankoo meŋ mu duusaanoo ti, a la audio release wala audio miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le bondi, kumoolu le miŋ ye a loŋ ko a si moolu kamfandi noo le a yitandi. Duŋ i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ate be a yitandi kaŋ ne. Ko wo ye a fo le, a ko niŋ i ye a je faŋ a ka munta faliŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ, soloo sandinilaa niyo laa, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye faliŋo saabu le a yitandi. I be a tara la ko a ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee, Gambians should stop irritating each other. Moolu ye ɲanta ke foɲondi ɲoo kamfandoo la le. Bayiri niŋ i ye a je, bankoo moolu ka meŋ kumboo wo le, Gambia diŋolu ɲanta ke la kiliŋ ti le. Gambia diŋolu ɲanta ka muru ɲoo kaŋ ne a yitandi. Wo ɲaama faŋ puru ka ɲoo tooɲee, wala ka kuma jawoolu fayi ɲoo kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa murunkaŋo wala ntuma ka seyi ɲoo kaŋ, a maŋ taa wo ke la bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. If you are in a position given to you by the people, niŋ a tara nuŋ ko faŋ i be makaamoo to, moolu le ye wo makaamoo dii i la, i ɲanta i faŋ kaaɲaŋ na le a yitandi. A wo ɲaama faŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fondinkewolu meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, m be i yaamari la ka a fo i ye ali ke luwaa batulaa ti. Bari wo bee ɲaama fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali kana soŋ moo ye ali silandi, UDP la kuntiyoo be a fo kaŋ. Honorable Ousainou Darboe kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko de ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ko i bota NPP, anduŋ faŋ i bota daameŋ wo leŋ saaɲaŋ maafaŋo ti, ko i naata kafu ate ɲiŋ UDP le ma. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be i tontoŋ na ka a fo i ye ke parti diŋ kendoolu ti a yitandi. UDP de, a ko i mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko fitinoo i buka wo kurukuru. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ i buka moo sukusukundi fitinoo fanaŋ kaŋ a yitandi. Bari waati wo waati fanaŋ moo naata i kaŋ, i lafita fitinoo boyi la i kaŋ, i ka i tara jee le fanaŋ de, Darboe be a yitandi kaŋ. I want to take this advantage. Lafita ɲiŋ mantaa beŋo taa la puru ka a fo Gambia diŋolu ye, sakontumo mennu ye a loŋ ko wolu le be UDP, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ntelu nene maŋ taa maabo la moo kooma, wala ntuma kafu kooma. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko m be wo le ke la, m be a ke la jaharaŋo le ɲaama, Ousainou Darboe be a yitandi kaŋ. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le UDP la kuntiyoo ko a ye President Adama Barrow kumandi, ko a ye nakareyaa niŋ tapaleyaa a ye a kele, niŋ a be a kele la, a ye Special Criminal Court, a si wo londi noo le. Anduŋ niŋ a ye wo londi ko a ye a je ko a be nakareyaa niŋ tapaleyaa kele kaŋ ne, itelu faŋo si kafu noo a ma le. Darboe ko a ye kiiti buŋ londi meŋ be nakareyaa aniŋ jenkoo daŋ na bankoo kaŋ. Continue biriŋ m bota Standard, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Binta Jaiteh, ate le ye a safee. Honorable Yaya Gassama, député meŋ ye a loŋ ko ate le be Kiang East nkoolu tooyaa la, bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, a ye yaamaroo fo, a ko banku diŋolu be complain kaŋ baake. Tumoo meŋ na President Adama Barrow aniŋ moo sembemaa jamaa walla moo jamaa bota Gambia jaŋ ka taa United Nations i la General Assembly meŋ ye a loŋ ko wo lemu beŋ 77njaŋo ti New York, America bankoo kaŋ, i ye a yitandi. A ye ɲiŋ fo aniŋ kuma kotoŋo tumoo meŋ na adjournment debate walla députélu be kaccaa kaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲaatiliŋo la bankoo la bantabaa to, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo ka duŋ i niŋ cabinet ministerolu teema aniŋ vice president o, i ye a yitandi. Biriŋ Gassama be diyaamu la, honorable meŋ ye a loŋ ko ate le mu Kiang East nkoolu to, walla ate le be i tooyaa la député buŋo la, a ye kumandiroo ke vice president o la, meŋ ye a loŋ ko wo le faŋo naata bankoo la bantabaa to. A ko a ye ko n lafita i ye a fo i la boss ye ko banku diŋolu maŋ kontaani de, anduŋ a si moolu talaa koteke niŋ a be taama la ka bo bankoo kaŋ jaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i la taa maŋ kummaayaa, walla banku diŋolu te nafaa soto la, Gambia te nafaa soto la i la taamoo to ka taa bantala bankoolu kaŋ, aniŋ wolu kana bo jaŋ ka taa, i be a je la ko meŋ be dépense la i kunna, a si talaa bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lemu per diem o ti, i ye a yitandi. He said he understand that the president should travel. A ko a ye ɲiŋ faamu ko president wo ɲanta taa la le. Bari niŋ president wo bi taa, a si moolu meŋ ye a loŋ ko i la taamoo maŋ nafaa soto Gambia ye, a ye wolu tu a kooma de, a kana wolu samma. Aniŋ moolu ye taa meŋ ye a loŋ ko i si nafaa naa fii nuŋ bankoo ye, banku diŋolu si nafaa soto jee, bankoo si nafaa soto le, honorable ye a yitandi. As members of the National Assembly, a ko itelu députélu de, itelu buka ŋunuŋunu kuu fo de. Kuu kundi niŋ a tara banku diŋolu soola, i be a fo la bantabaa to le, meŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la bantabaa to. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moolu ɲiniŋ meŋ ye a loŋ ko i be itelu le tooyaa la, wolu le faŋo ye itelu tomboŋ puru i ye ke i ɲaalu niŋ i buloolu ti bankoo la bantabaa to, a yitandi. In his deliberation, ate la kumakaŋo to biriŋ a be diyaamu la minister la taa niŋ naa la walla i la taama bambaloo i ka meŋ ke, a ko saayiŋ ne waatoo ti, waatoo meŋ ye a tinna ko de, minister wo minister niŋ i be taama la, i ye naa bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, i ye a fo muŋ ne mu ite bi taa muŋ to le, muŋ ne mu i la taa sababoo ti, députélu ye sii i ye a kaccaa puru lankenemoo ye sabati bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i la taama bambaloo, a ka munta a ka bankoo fondi feŋ jamaa la, meŋ ye a loŋ ko bankoo buka nafaa soto jee. Niŋ a tara i be taama kaŋ, ite minister, i ɲanta naa la bankoo la bantabaa to, banku diŋolu walla députélu ye i kisikisi, ite bi taa mintoo le. Fo bankoo la nafaa bi jee le baŋ, fo i kuŋ kiliŋ naa la nafaa le mu? Banku diŋolu ɲanta wo loŋ na, députélu tooyaa la, a yitandi. According to him, ate biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko niŋ ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu jamaa bi jee i ye i buloo coodi minister la, ko per diem hunting, a ka munta itelu ka lafi per diemoo la de, ko i la taa, niŋ i taamata, i be mansa be joo la meŋ na, walla banku diŋolu be joo la meŋ na, i be meŋ bula i la posoo kono. Jamaa bi jee ko i ɲaa ka tara looriŋ wo le kaŋ. Wo ye a tinna faŋ i la taama bambaloo siyaata. Minister walla député ɲiŋ a ko a maŋ kontaani, wo kamma la minister wo minister, niŋ a tara ite be taama la, i la taa ɲanta kummaa la baake bankoo ye le, Anduŋ i ɲanta naa la bankoo la bantabaa to, i ye a juubee ite ka taa muŋ mission ne la, fo a kummaayaata baŋ, fo bankoo be nafaa soto la jee, fo ate nafaa soto la jee, wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Biriŋ a be diyaamu la bankudiŋolu la bataa la miŋ ye a loŋ ko wo lemu baluwo ti, a ye a ɲaakuyaa wo fanaŋ na de, a ko bankudiŋolu be bataariŋ, konkoo be bankudiŋolu la, bari niŋ i ye a juubee faŋ fiirifeŋolu daa be koleyaariŋ, baluwo be koleyaariŋ bankoo kaŋ jaŋ a yitandi. People are so worried about this. Baŋ moolu jikilatee baata ɲiŋ kuwo to, anduŋ a ye moolu suula baake le, anduŋ itelu miŋ ye a loŋ ko itelu le be moolu tooyaa la jee, i te i dii noo la ɲiŋ kuwo to de, fo i si a fo bankoo la bantabaa to, i be a je la mansakundaa si a loŋ bankudiŋolu be bataa meŋ kono jaŋ. Honorable Yaya ye a yitandi miŋ ye a loŋ ko ate le be Kiang East tooyaa la bankoo la bantabaa to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, CA announces alliance with NPP. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper. I ko Doctor Ismaila Ceesay, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow a ye a tentu a la keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ ate be a fo kaŋ. A ko President Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a buka moo la kuu muta a kono. Anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a kendeyaata fanaŋ baake, i ye a yitandi. I ko a ye ɲiŋ kuma kalimoolu a ye i fo le kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a la party meŋ mu Citizen Alliance ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ President Adama Barrow la party meŋ mu NPP ti, i kafuta ɲoo ma, anduŋ saayiŋ teŋ i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kafuɲooyaa, i ye wo le sunkuruŋ i dammaalu teema, tubaaboolu ka meŋ kumandi alliance la, i ye a yitandi. I ko a be diyaamoo kaŋ waatoo meŋ na kibaari talaa le, waati sutuŋ koolaa ka bula niŋ NPP la kuntiyoo, anduŋ wo le fanaŋ mu president ti bankoo ɲiŋ kaŋ, President Adama Barrow, a niŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i benta, i ko CA meŋ mu Citizen Alliance ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ko saayiŋ de baadiŋyaa kendoo, aniŋ fanaŋ ɲoo buluwutoo, wo le dunta i niŋ NPP teema, ka a je ko i be alliance le ke kaŋ, wo le kafuta ɲoo ma le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ ate be a fo kaŋ, Doctor Ceesay i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko hani a tara nuŋ ko kuwo kurundiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta, President Adama Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a kendeyaata baake. Bayiri moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a la reception ni, wala a ye jiyaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke i la, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake, a yitandi. A ko President Adama Barrow, a buka moo la kuu muta a kono, anduŋ a maŋ konnanteeyaa fanaŋ soto moo ye. Niŋ i ye a jiibee de, a ko President Adama Barrow, hadamadiŋ siifaa doo le mu ate fanaŋ ti, a yitandi. I ko wo ɲaama Doctor Ceesay a ye ɲiŋ fo kibaari talaa le, sibiti luŋo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be State House. Commenting on CA's decision, puru ka a je ate ɲiŋ party meŋ mu Citizen Alliance, puru ka a je i niŋ President Barrow la party meŋ mu NPP ti, i la kafoo ɲoo kaŋ, i la buludumbuloo ɲoo bulu, aniŋ kafuɲooyaa kutoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le sunkuruŋ i dammaalu teema. A ko de wo naata naŋ ne, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a ye kartee fayoo gaɲee, wo ɲaama faŋ itelu la party meŋ mu Citizen Alliance de, i ye a je ko de miiral kendoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be itelu bulu, i maŋ ɲaŋ ka tara siiriŋ a kaŋ de. Bayiri bankoo be karafariŋ President Barrow la, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i ye naa i ye kafu a ma, i ye bankoo dookuu, a yitandi. Wo ɲaama faŋ, he also heard the president's speech. A ye president la kumoo moyi le, kabiriŋ a be Gambia diŋolu kumandi kaŋ, ka a fo i ye ko ali naa ali ye kafu n ma, ŋa bankoo dookuu, a yitandi. A ko wo le ye a saabu, kuntiyolu mennu be Citizen Alliance, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a je ko a be kummaayaa la baake, ka naa kafu President Adama Barrow ma, ka a la miiraliyaa aniŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko a be wo le ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a maakoyi aniŋ ka a faasaa, Doctor Ceesay ye a yitandi. Doctor Ismaila Ceesay, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i niŋ NPP, i la ɲiŋ baadiŋyaa kutoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi le, puru ka a je fanaŋ ka parendiroo ke local government elections, mansakundaariŋ kartee fayoo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i be i buloo duŋ na ɲoo bulu noo ɲaadii le, puru ka a je ka dinkiraalu ka gaɲee wala ka ɲoo faasaa, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, CA meŋ mu Citizen Alliance, i la miiraliyaalu, i la jeeriɲaalu, londoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le be i bulu, i be a kafu la NPP taa ma, puru ka bankoo dookuu, a yitandi. So we came here today. Ɲiŋ ne ye a saabu bii n naata jaŋ, puru ka n na kacaa kumfaa daameŋ ye a loŋ ko n niŋ NPP n be kaŋ meŋ na, puru ka a je de miiraliyaa la karoo la, aniŋ fanaŋ taamandiriɲaa la karoo la, n be n buloo kafu la ɲoo ma ɲaameŋ ka bankoo dookuu, a yitandi. A maŋ ke komiŋ sawuntalu de, ka a fo n bota Citizen Alliance le, n taata NPP le, a maŋ ke wo ti de. Ɲiŋ mu loodulaa le ti miŋ ye a loŋ ko Citizen Alliance le ye a taa, aniŋ fanaŋ i la tundoolu kaŋ, i la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, ka m bee daa bulandi kuu to, aniŋ fanaŋ ka m bee ke miiraŋ kiliŋ kono, ka a je NPP aniŋ n na party ŋa teebeŋ kambeŋo soto, puru ka a je ka i faasaa banku dookuwo la karoo la, bayiri ntelu ɲaa ye Gambia le je foloo, Doctor Ceesay be a yitandi kaŋ. Doctor Ismaila Ceesay kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, is doing his best to change the difficulties in the country. President Barrow be katakuwo siifaa bee ke kaŋ ne, ka a je detoolu niŋ bataalu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, a be a daŋ noo la ɲaameŋ, a yitandi. Wo ɲaama faŋ, a ko itelu laata ko oppositionolu, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ incumbent miŋ ye a loŋ ko wo lemu president meŋ be siiriŋ, i ɲanta ka dookuwo ke ɲoo la le, keeɲaalu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ ka a faliŋ, a yitandi. We call on all Gambians to come together. Ŋa Gambia diŋolu bee kumandi, ka a fo i ye ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n buloo kafundi ɲoo ma, ŋa Gambia bankoo ɲiŋ ŋa a dookuu, ŋa n na miiroolu naa fee naŋ, ka Gambia samba ɲaato, i ye a yitandi. Reacting to questions on the future of the party, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a ɲininkaa kaŋ, saayiŋ i la party meŋ mu Citizen Alliance, bayiri i niŋ NPP saayiŋ baadiŋyaa kutoo dunta ali teema, ali la siniŋ saamoo a be ɲaadii le? Doctor Ismaila Ceesay, kabiriŋ a be jaabiroo la, a ko i be a tara la ko de, Hani bii i la siniŋ saamoo ɲiŋ a be fanuriŋ ne. A ko politikoo ka naa le a ka taa, anduŋ moo buka tu dulaa to fo Buraayi fanaŋ a yitandi. Moo doolu bi jee doolu ka tara jaŋ ne bii, saama i tara jaŋ na. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ko kuu kiliŋo le mu ate ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko President Adama Barrow, a be a laamaniyandi la wala a ye laamaniyandiroo dii la ka a fo itelu la bundaa be yeleriŋ ne tumoo bee la, aniŋ waatoo bee la a yitandi. We are very hopeful that this partnership will open new doors for the Gambia. N be jikiriŋ baake ko Citizen Alliance aniŋ NPP, ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu ɲaameŋ, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ a be a samba la ɲaato, anduŋ a be bundaa kutoo le fanaŋ yele la bankoo kaŋ a yitandi. That is the importance. Ɲiŋ ne faŋo kummaayaata jee, anduŋ wo le fanaŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ye a kummaayandi baake, ka baadinyaa kendoo samba naŋ ate ɲiŋ NPP niŋ CA teema, bayiri wo le mu bankoo la siniŋ saamoo ti a yitandi. Also speaking to journalists on Saturday, kabiriŋ a be diyaamu la journalistolu ye sibiti luŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le NPP la administrative secretary ti, Mr Bambaji Njie, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kumata. A ko niŋ i ye a jiibee politikoo kono, jawu maŋ tara jee ka a fo n jawoo le mu kaari ti fo Buraayi, a ko wo maŋ tara jee de. Doctor Ceesay a ko a mu fondinkewo le ti, meŋ ye a loŋ ko a kuŋo beteyaata baake. Wo ɲaama faŋ puru a ye naa kafu President Adama Barrow ma, puru ka bankoo dookuu, a kuwo ɲiŋ ɲiiɲandi baake a yitandi. A ko a kuwo ɲiŋ a diyaata n ye, anduŋ fanaŋ a be beteyaa la, puru ka a je NPP naata le n buloo duŋ ɲoo bulu, ka bankoo ɲiŋ ka a samba ɲaato i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Citizen Alliance la kuntiyoo meŋ mu Doctor Ismaila Ceesay ti, i ko a kafuta President Adama Barrow la party miŋ ye a loŋ ko wo le NPP ti, aniŋ wolu le ye buloo duŋ ɲoo bulu ka baadinyaa sunkuru i dammaalu teema politikoo la karoo la, i ka meŋ kumandi alliance la. A ko President Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kendeyaata baake, hadamadiŋ qualité siifaa doo le mu, bayiri a buka moo la kuu muta a kono. I ko President Barrow buka moo la kuu muta a kono, hadamadiŋ kendoo daŋo le mu. Biriŋ n bota wo kibaaroo to Standard Newspaper, ŋa taa GDC la MC Cham Junior fanaŋ diyaamuta Doctor la ɲiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko a kafuta NPP ma. NPP i la ɲiŋ politicianoo miŋ ye a loŋ ko a faramansata baake, MC Cham Junior, a ye ɲiŋ jalayi meŋ mu Doctor Ceesay ti, a ye sinfaa meŋ taa teŋ puru a niŋ President Adama Barrow la partiyo meŋ mu NPP ti, puru i ye buloo kafu ɲoo ma meŋ mu alliance, i ye a yitandi. Ko tumoo meŋ na jamaa a ŋunuŋununta anduŋ a fota, Doctor Ceesay a fota nuŋ komanto ko a kafuta NPP ma le. Bari Doctor Ceesay ko de, a ka munta a muumee maŋ kafu NPP ma de. A taata i ke le puru i ye alliance ke, walla i ye buloo dii ɲoo la, soko ɲiŋ election walla local government election meŋ bi naa bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. Ceesay was accused of secretly endorsing Barrow. Komanto i ye i buloo coodi a la, i ko kulloo kono, a ye President Barrow la kuwo taa le de, anduŋ a sonta a ma. Presidential election miŋ ye a loŋ ko n bota wo le kono. Anduŋ komanto faŋ, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ye buloo coodi ɲiŋ na. I ko a taata le fo ka pare, bari wo koolaa, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Doctor Ceesay ti, a fintita le faŋo ye kuma kotoŋolu fo miŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ a la taa la. A ye a fo faŋ, a ko candidate meŋ bee loota, ate President Barrow le je miŋ ye a loŋ ko a si a la kuwo taa noo, a si a endorse noo, election meŋ tambita a yitandi. Bari biriŋ ate be diyaamu la ɲiŋ aniŋ kuu koteŋo la, MC Cham Junior miŋ ye a loŋ ko ate le mu youth president ti GDC, a ye a ɲaakuyaa baake. A ko faŋ, Citizens Alliance, miŋ ye a loŋ ko biriŋ i be loo la, ŋa i londiŋ meŋ na, wo le mu kunfaa ti, anduŋ i la partiyo bee be laariŋ meŋ kaŋ, wo le mu principles, miŋ ye a loŋ ko wo le mu sinfaa kendoolu miŋ ye a loŋ ko i ye a londi, anduŋ fanaŋ democracy, miŋ ye a loŋ ko wo le mu marali kendoo ti, aniŋ ka soŋ ɲoo ma kuwolu la, transparency meŋ mu lankenemoo ti, aniŋ ka mansakundaa tontoŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ wo le ke la. Bari a ko a ka munta saayiŋ de, a ka munta partiyo loota daliiloo meŋ na, i jenketa wo le de, a yitandi kumakaŋo to. A ko ɲiŋ partiyo ye a londi kumakaŋo meŋ na, walla a loota daajikoo meŋ na, a ka munta i niŋ wo daajikoo foota ɲoo koo le. We have seen politicians hiding behind the statement. N ka a je le politicianolu waati wo waati, i ka i maaboo ɲiŋ kumakaŋo kooma, i ka a fo moolu ye ko nte ye ɲiŋ sinfaa meŋ taa teŋ, ŋa a ke for national interest, walla bankoo la nafaa ŋa a ke wo le la. A ko MC Cham Junior ko ɲiŋ niŋ tooɲaa jamfata ɲoo la le. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko walla systemo miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ lafi ka londiri ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le mu tajiriyaa kuwolu ti, aniŋ tapalaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu. A ka munta wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo niŋ wo jamfata ɲoo la le. Bari ŋa a je le moolu miŋ ye a loŋ ko i lafita bankoo la nafaa la, i ye wolu bayi mansakundaa kono, anduŋ fanaŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko moo te wo taa noo la. Bari niŋ i ye a juubee, a ko ɲininkaaroo meŋ ti, NPP miŋ ye a loŋ ko i ko itelu le gaɲee baa soto election miŋ ye a loŋ ko n bota wo le kono, meŋ mu landslide victory ti. A ko wolu be suula la partiyo la meŋ ka a fo a ye ko Citizens Alliance. A ko muŋ ne be wolu suulandi la wo la, walla muŋ ne ye a tinna wolu be jiki soto, wolu be lafi la i niŋ wolu ye alliance ke, MC Cham Junior ɲininkaaroo ke. A be continuer kaŋ ka a yitandi, a ko mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ marali jawoo le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ tapalaa niŋ nakaraa niŋ jenkoo la, miŋ ye a loŋ ko a be labeŋ na walla i be sinfaa meŋ taa kaŋ, wo le be Gambia ɲooyindi la bankoo le kaŋ. A ko wo mu mansakundaa ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ jiki wo la, MC ye a yitandi. Barrow doesn't have the political will. A ko President Barrow maŋ daajikoo soto politikoo la karoo la puru ka ɲiŋ bankoo samba. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, bankoo ɲiŋ a be a ɲooyindi kaŋ siŋo la le. Bari niŋ i ye a juubee a la moolu, musoolu niŋ kewolu miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be kafu kaŋ ɲoo ma, a ka munta wolu maŋ taa teetee kuu kaŋ, a ye a yitandi. I believe in a principle of politics. Nte suulata politikoo meŋ na, politikoo miŋ ye a loŋ ko a be tara laariŋ sinfaa kendoo le kaŋ, walla sila kendoo a be tara laariŋ wo le kaŋ. Wo ye a tinna faŋ, nte te mansakundaa endorse la, walla nte soŋ na mansakundaa ma, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i maŋ paree puru ka falindiroo ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo diŋolu ŋayibe kaŋ, walla kuwolu le meŋ ye a loŋ ko wo lemu bataa kuwolu ti, banku diŋolu be meŋ kono, itelu be looriŋ meŋ kaŋ wo lemu i faŋo la nafaa kuwo doroŋ, i maŋ solution soto, walla i maŋ haaji soto moolu la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be batandi kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. MC Cham Junior ye a yitandi. A ko moolu la luwolu bataa, aniŋ i la problemoo, wo maŋ ɲiŋ mansakundaa soola de. MC Cham Junior le be diyaamu kaŋ. Gambians wake up every day with less hope. A ko Gambianoolu luwolu, niŋ i be wuli la, walla niŋ i wulita, i niŋ jikoo meŋ ka soto ɲiŋ mansakundaa ye, jikoo ɲiŋ ka dooyaa baake. Bari i ka jikoo meŋ soto, jikoo ɲiŋ banta mansakundaa la kuwo to le, a ye a yitandi. I can't be part of a system that has no interest to fight. A ko n te tara la moolu kono, walla n te tara la mansakundaa kono, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara pareeriŋ puru ka banku diŋolu ɲaajiyo fita, walla ka loo mansakundi moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le ye tomboŋ jee. Bari daŋ moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be i kono, i be i faŋ faŋ ka mayandi kaŋ ne, puru ka ɲiŋ na poor Gambian, banku diŋolu meŋ ye a loŋ ko fuwaarewolu le mu i ti, i be bankoo kaŋ jaŋ, i la woosiyoo, mansakundaa ye i koo dii wo la. MC Cham Junior ko ate te tara noo la wo mansakundaa kono de. He stated that, a sonta ko de, a ko CA meŋ ye a loŋ ko wo lemu Citizens Alliance, a ko i la kafoo ɲiŋ ma, a ko a ka munta i ye promisoo meŋ ke nuŋ, walla i ye laahidoo meŋ taa ko i be mansakundaa tontoŋ na, meŋ mu transparency and accountability. A ko a ka munta i niŋ wolu foota ɲoo ko de. A ko meŋ ye a kuwo balafaa warandi baake baake, a ko hadumoo, a ko wo le ye ɲiŋ bee saabu de. Meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara a londi bulu kaŋ, walla i maŋ tara looriŋ bulu kaŋ. A ko Doctor Ceesay de, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, après moo meŋ ye a loŋ ko kumandiroo ke, a ye baŋ President Barrow to nuŋ jaŋ koomanto. A moo mu a ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye President Barrow kumandi too bee la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara wo ye a la patiyoo bula saayiŋ, a ka futa President Barrow ma, moo si a ɲininkaa ate be looriŋ muŋ bulu le kaŋ, MC Cham ye ɲininkaaroo ke. If Doctor Ceesay was honest to his principle, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa a be foroyaariŋ a la kumakaŋo kaŋ a ye meŋ fo, niŋ a tara ate mu foro ti nuŋ, walla niŋ a tara moolu karamuto dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko moo keme keme jamaa ate ka mennu karandi, niŋ a tara wolu la kuwo ye ate suula nuŋ, meŋ ye a loŋ ko sooma wolu le be ke la alifaalu ti, niŋ a tara wolu la kuwo ye Doctor Ceesay soola nuŋ, a be resign na le Citizens Alliance de, a ye patiyoo ɲiŋ dii moo koteŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le be a samba la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ate ye champion meŋ na, walla a ye ɲaatonkayaa meŋ na, wo le mu hadumoo ti, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko feŋ, aniŋ patiyoo la sartoolu foota ɲoo ko le, MC Cham Junior ye a yitandi. NPP is in coalition with many parties. A ko NPP niŋ parti jamaa le be buloo dii kaŋ ɲoo la, walla i ye buloo dii ɲoo la. A ko bari, wo partiyolu la labaŋo keta ɲaadii le? I foota i la ɲantoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ partiyolu la karoo la. I la hadamayaa faŋo i maŋ a soto noo NPP kono. Anduŋ i keta parti ti meŋ ye a loŋ ko de, a ka munta i la foroyaa, a kana teema bankoo kaŋ jaŋ. A ko ntelu bee wo je jaŋ ne, MC Cham Junior teŋ. In what appeared so unsurprising to many, meŋ ye a loŋ ko a maŋ moo jamaa kumpa, walla a maŋ moo jamaa tereŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Doctor Ceesay la ɲiŋ kuwo ti. I ko saayiŋ de, a kankulaalu de, a ko saayiŋ a kafuta NPP le ma, anduŋ a niŋ i be coalitionoo ke la puru ɲiŋ local government meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa teŋ. Bari MC Cham Junior ye a ɲaakuyaa de, a ko hadumoo le mu ɲiŋ ti, anduŋ meŋ ye a loŋ ko de, partiyo meŋ ye a loŋ ko a ko ate le gaɲee baake ɲiŋ karata fayoo meŋ tambita, wolu be suula la partiyo la ɲaadii le meŋ i ka a fo a ye ko Citizens Alliance, MC Cham Junior ɲininkaaroo. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, SJN ye a safee ko new NPP ally vow to unseat Mayor Bensouda Law. I be a safee kaŋ waatoo meŋ ne ko kuntiyoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Citizens Alliance Doctor Ismaila Ceesay, meŋ ye a loŋ ko i ko a niŋ NPP ye baadiŋyaa kutoo daamuta ɲiŋ sibiti luŋo, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i kambenta puru ka dooɲooyaa ke. Ɲiŋ kartee fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la jaari saŋo meŋ mu mansakundaariŋ kartee fayoo ti. I ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye tawoo taa de. Ka a yitandi ka a fo de, a ka munta ate ɲiŋ NPP be suulariŋ siiraŋolu meŋ na, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be faasaaroo ke la baake, ka a je wo siiraŋolu ɲiŋ ye i soto. A be i kono puru ka a je Banjul mayor siiraŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be jee, aniŋ KMC puru ka wo soto, i ye a yitandi. I ko Doctor Ceesay a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuma kalimoolu a ye i fo le miniti dantankoo la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la kuntiyoo benta, meŋ mu President Adama Barrow ti ɲiŋ sibiti tambilaa, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ NPP la journalistoo ye waatoo meŋ na, Pa Jagne. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo i ye de, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a naata ka President Adama Barrow jalayi, anduŋ lecturer fanaŋ mu a ti University of the Gambia. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ko i be pareeriŋ puru ka NPP la faa taamandiroo, puru ka a faasaa, ka bondiri ke mayor la meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, Rohey Malick Lowe, aniŋ fanaŋ mayor meŋ ye a loŋ ko wo le be Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, ɲiŋ mansakundaariŋ kartee fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, a ko i be pareeriŋ ne puru ka NPP faasaa wo la, i ye a yitandi. I ko Doctor Ceesay meŋ ye a loŋ ko faŋ a be nuŋ jaloo la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ Pa Jagne ye, a ko a ye ko ɲiŋ ne faŋo mu ntelu la siloo ti, ɲiŋ ne ye n samba naŋ State House, puru ka a je ko de, n niŋ NPP ye n buloo duŋ ɲoo bulu, ka ɲoo faasaa, ɲiŋ mansakundaariŋ kartee fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, puru ŋa tara santo, i ye a yitandi. Kabiriŋ kibaari taalaa wala NPP la ɲiŋ ɲininkaa, ɲiŋ kibaari taalaa ye a ɲininkaa, a ko a ye ko de, a fo i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta jalayiroolu wala kuma kalimoolu be siyaa la i kaŋ baake. Bayiri bii niŋ NPP le baadiŋyaa kutoo, ali ye wo le sunkuru. Doctor Ceesay kabiriŋ a be a jaabi kaŋ waatoo meŋ, a ko a ye haa, n be pareeriŋ puru ka a je wo jalayiroolu mennu be laa la n kaŋ, n be paree la puru ka a taa, bayiri ɲiŋ loodulaa siifaa niŋ i ye wo taa, wo kuu siifaalu fanaŋ ka tara jee le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, after the partnership partnership with NPP. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Doctor Ceesay aniŋ NPP keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ baadiŋyaa kutoo i ye wo sunkuru. I ko moo jamaalu bi jee, i be ŋunuŋunu kaŋ baake ka a fo Doctor Ismaila Ceesay, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaa be looriŋ Brikama Area Council la siirantiyaa wala siiraŋo ɲiŋ. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaa be looriŋ wo le kaŋ, aniŋ a lafita ke la siirantiyo ti Brikama Area Council, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee Doctor Ismaila Ceesay, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a nene keta Talib Ahmed Bensouda, meŋ ye a loŋ ko wo le Kanifing Municipal Council i la mayor ɲiŋ, a nene keta a la yaamarilaa ti. Bayiri i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ko niŋ i ye a je a sonta puru ka yaamari palaasoo taa wo fondinkewo ɲiŋ bulu, wala mayor ɲiŋ bulu, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko a ka munta wo mu dookuulaa le ti, anduŋ a be dookuu kendoo le ke kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko the ruling National People's Party, NPP, miŋ ye a loŋ ko bankoo be wolu le bulu, wolu le be maraloo la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ka munta i ko i be hataajiriŋ, anduŋ i be hawujariŋ fanaŋ puru ka a je de, ate ɲiŋ karte fayoo si meŋ mu mayor karte fayoo ti. Bayiri i ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ de puru ka a je Banjul mayor siiraŋo, aniŋ fanaŋ KM mayor siiraŋo, miŋ ye a loŋ ko Bensouda be siiriŋ wo le kaŋ. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka wo taa. I ko wo naata naŋ ne kabiriŋ party ɲiŋ meŋ mu NPP ti. I ko moo si a fo a ka munta i be desperate wala i be jomondiŋ de. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, ate ɲiŋ député karte fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ, i foota siiraŋolu bee la miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul aniŋ a daala saatewolu to. Kombo fanaŋ kono, i ko i foota siiraŋolu bee la jee niŋ a maŋ ke siiraŋ kiliŋ ti. I ko wo ye a saabu party ɲiŋ, a ka munta i be pareeriŋ baake, wala i be i la parendiroolu ke kaŋ ne puru ka a je ko de ɲiŋ taa, meŋ keta i la député karte fayoo, wo siifaa kana fulanjaŋ, i ye a yitandi. Bari korosirlaalu de, mennu ye a loŋ ko wolu lemu political observer ti, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiro ke ko NPP la militantolu, wala mennu ye a loŋ ko wolu le be NPP kono, i ko i la boyoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto député karte fayoo ɲiŋ to, i ko i la party la moolu wolu le faŋo ye a saabu. Bayiri kambeŋo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara i la kuntonkoolu teema, mennu ye a loŋ ko wolu le be party ɲiŋ kono. Anduŋ i ko niŋ a tara nuŋ ko keeɲaa siifaa wo tententa, ate ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ karte fayoo fanaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo i ye dinkiraa doolu hamee, i te naa jee soto la de, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko NPP la moo kutoo, wala i la baadiŋ kutoo meŋ mu Doctor Ismaila Ceesay, a ko a be pareeriŋ de puru ka NPP faasaa ka siiraŋo taa i bulu miŋ ye a loŋ ko wo lemu Bensouda ti aniŋ Rohey Malick Lowe. I ko i be siiraŋo taa la UDP la moolu bulu mennu be Banjul aniŋ KMC. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Nyima Sillah wo le ye a safee. Honorable Madi Ceesay, National Assembly member meŋ be Serekunda West constituency, a ye a ɲaakuyaa anduŋ a ye a buloo coodi Ministry of Justice la, a ko wolu le faŋo ye a tinna Central Prison meŋ mu Mile 2 ti, jee be faariŋ. Honorable Madi ye a ɲininkaa, a ye a fo. Madi a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo bankoo la bantabaa to, aramisa luŋo la tumoo meŋ na ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo be continue kaŋ bankoo la bantabaa to, Ministry of Justice. A ko de, atelu le faŋo ye a tinna Central Prison meŋ mu Mile 2 ti, jee be faariŋ teŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, meŋ bi taa fo moo 180, wolu le be detain niŋ walla i ye wolu le sabatindi Mile 2 la remand wing. Anduŋ wolu la alihaaloo, a be jawuyaariŋ baake, Honorable Madi Ceesay ye a yitandi. The Justice Ministry should do something. A ko minister walla ministry bundaa meŋ marata tiliŋo la, i ɲanta kuu ke la le de, Central Prison meŋ Mile 2 ti, moolu la faa jee a ye talaa. A ko kuu kiliŋ wo le be Janjanbureh fanaŋ. A ko dulaa at one point, waati doolu faŋ, moo 30 wolu le be dulaa kiliŋo to, meŋ ye a loŋ ko i be detain niŋ ɲiŋ dulaa kiliŋo to. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be remand, i maŋ i la kiitoo ke. Ka bo sanji 2 ka taa fo sanji 14, i be sabatiriŋ remand wing, anduŋ i maŋ i la kiitoo ke, a ye a yitandi. He emphasized that the longest person detained at remand, a ko moo meŋ ye a loŋ ko a meeta baake remand wing, anduŋ i maŋ a la kiitoo ke hani saayiŋ, wo sanji 14, a be ɲiŋ dulaa kiliŋo to meŋ ye a loŋ ko a la kiitiyo maŋ baŋ noo hani saayiŋ. What kind of republic are we? Ntelu be muŋ banku siifaalu to? Madi Ceesay ɲininkaaroo ke, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Serekundankoolu la député ti. A continueta ka i ɲininkaa, a ko ministry meŋ ye a loŋ ko wolu le marata tiliŋo la, a ko i ɲanta kuu ke la le de, i ye kiitiyoolu tariyandi. I be a je la moolu meŋ ye a loŋ ko i ko ali siijaŋ foloo, mennu be remand wing Mile 2, i be a je la ko i si tariyaa, i si a loŋ i be tara la bulu jumaa le kono. Bari i ye moo sindi dulaa kiliŋ, i maŋ a la kiitiyo ke. Meŋ bi taa fo sanji 14, a be dulaa kiliŋo to, i maŋ a la kiitiyo ke, anduŋ kiitiyo maŋ continue noo. Madi ko ntelu be muŋ banku jumaa le kono, walla m be muŋ banku siifaa le kono? Madi ye ɲininkaaroo ke. A ko kiiti buŋolu maŋ ɲaŋ na tardeo soto la, i ye tariyaa, i ye kiitiyolu ke, i be a je la ko moolu la faa Mile 2, soko remand wing, a si talaa noo, bari sanji 14 i ye moo sindi dulaa kiliŋ, i maŋ a la kiitiyo ke. A ko jaahaloo warata de, Madi ye a yitandi. He went on to say that, a continueta hani saayiŋ ka a fo, a ko prison de, jee mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na taa la jee, i ye a sindi jee doroŋ, i maŋ a la kuwo laa bulu kaŋ, i maŋ a soroŋ, anduŋ a la kiitiyo maŋ tara continue kaŋ. A ko ɲiŋ kaabakuuyaata le de, wo kamma la puru ka ɲiŋ sabatindi. A ko woto kuwo kundi niŋ a tara a keta Mile 2, meŋ be dendiŋ hadamadiŋo la siyaa la jee mu congestion ti, a ko ate maŋ a buloo coodi dulaa la de, niŋ a maŋ ke Ministry of Justice ti, a ye a yitandi. He confirmed that what is happening in Mile 2 is the same thing happening in Janjanbureh. A ko kuu kiliŋo meŋ be Mile 2, wo kuu kiliŋo wo le be ke kaŋ Janjanbureh fanaŋ. A ko kamma la, juubeeroo ɲanta ke la ɲiŋ kuwo to le de. Bari ka moolu sabatindi jee, miŋ ye a loŋ ko a ye i sindi jee le, i ko janniŋ ali la kuwo, m be ali la kuwo laa la ɲaameŋ ma. A ko wo be wo ɲaama jee, sanji 1, sanji 2 bi jee, fo sanji 14, moolu be Mile 2, i be remand wing, i maŋ i la kiitiyo ke. Madi ko ate te a buloo coodi la moo la de, niŋ a maŋ ke mansakundaa ti, ka tambi nuŋ i la Ministry of Justice la, mennu marata tiliŋo la aniŋ kiiti buŋolu be mennu koto. Honorable Madi Ceesay ye a fo bankoo la banta baa to. Ka munta waatoo banta le, fereŋ kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wolu dii ali la saayiŋ tenteŋ doroŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu, n si wolu dii ali la. Si kaatu kibaaroolu doolu bi jee bari a ka munta kankulaaroolu fanaŋ be siyaariŋ m bulu, n si wolu dii ali la domandiŋ ke. Hani bii doroŋ, kankulaaroo de ko sanji ne mu a siiɲaa 16njaŋo ti, saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke sifoo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Mawlud Nabi ti miŋ ye a loŋ ko wo lem kiilaa la wuluuriŋo juuroo ti. I ko faŋ a ka ke daameŋ wo lem Kombo sifoo ti, i la ziyaaree aniŋ Alkuraane karaŋo, a la buuɲaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem taala Sheikh Alhaji Ibrahim Kante miŋ ye a loŋ ko wo lem Sifoo Kante Kunda. I ko wo ɲaama faŋ ɲinaŋ i la ziyaaree be aniŋ Alkuraane karaŋo, wo lem tuma ziyaaree aniŋ gamoo, ziyaaree be ke la ate ɲiŋ October karoo tili 7, meŋ mu ɲiŋ arijuma naalaa ti, anduŋ gamoo be ke la sibiti luŋo le la miŋ ye a loŋ ko wo le October karoo tili 8. Wo ɲaama faŋ a la ɲaatonkayaa kendoo koto Khalif General aniŋ Imam Ratib miŋ ye a loŋ ko wo le be Sifoo, Sheikh Alhaji Mamadou Kante, aniŋ fanaŋ a dookoomaa kendoolu miŋ ye a loŋ ko meŋ joko Sheikh Kadi Abdoulaye Kante, Sheikh Basiru Kante, Sheikh Mohamed Bara Kante, Sheikh Ibrahima Kante, aniŋ fanaŋ Yaya Kante, Karamoo Alhaji Kante, Alkaaloo Jere Demba, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Moori Keeba Gassama ti, Faake Taabali, aniŋ fanaŋ saatee moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be Sifoo, wolu le ko be jamaa bee kalamuta la, ka a fo gamu baa aniŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Sifoo Kante Kunda, ɲinaŋ taa be ke la ate ɲiŋ October karoo tili 7, meŋ be ke la ziyaaree ti, anduŋ faŋ gamoo be ke la October karoo tili 8, meŋ ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, miŋ ye a loŋ ko wo lem president ti bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ a la cabinet minister bee be a sindi la i ma. I be a sindi la vice president ma, miŋ ye a loŋ ko wo lem president noomalankoo ti Doctor Badara Joof, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la minister ma, miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo niŋ futaɲoomoo la karoo la, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Honorable Dawda Jallow, minister miŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo ɲaama fanaŋ i be ɲiŋ kankulaaroo kiliŋo, i be a sindi la Khalif General ma miŋ ye a loŋ ko wo le be Sokone, Sheikh Alhaji Omar Dem, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem a la dimbaalu, Sheikh Alhaji Ahmad Dem la dimbaalu, i ko i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la Alhaji Sidiya Kante, miŋ ye a loŋ ko a bota Ɲoomi Aljamdu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Hani bii kankulaaroo kiliŋo i be a sindi la Imam Ibrahim Sampa Fati, miŋ ye a loŋ ko wo lem almaamoo ti Ɲoomi Aljamdu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la moori baa ma Alhaji Ma Ansu Ɲaŋ, imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Abendi Casamance, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Taala la dimbaa moolu Ibrahima Kaɲi, miŋ ye a loŋ ko a la dimbaalu be Farato Bojang Kunda, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I ko wo bee ɲaama, kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la Landing Dabo la dimbaa moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Mandinariŋ, Omar Mane miŋ ye a loŋ ko aniŋ dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Mandinariŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ. Omar Obi Sonko miŋ ye a loŋ ko a be Esewle, i be a sindi la ate fanaŋ. Misira, miŋ ye a loŋ ko wo le Misira Kiyaŋ alkaaloo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Aniŋ fanaŋ Kamara Kunda family moolu bee, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Daayira miŋ ye a loŋ ko wo le Ustaz Fa Burama Kante, Jambanjeli, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo bee ɲaama Lamin Leena Kafoo, i la ɲaatonkayaa kendoo koto Tida Jaata, i ko i be a sindi la wolu bee ma ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Sifoo Kante Kunda. Ɲinaŋ ziyaaree be ke la October karoo tili 7, meŋ mu arijuma luŋo ti, aniŋ gamoo be ke la October karoo tili 8, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be jamaa musilimoo buuɲaa to kumandi la jee. Hani saayiŋ, kankulaaroo to Jaara Sutukuŋ Jaabi Kunda, saŋ wo saŋ i ka Alkuraane karaŋo meŋ ke, Alfaa Baa Saabantew Alhaji Wahabu Jaabi, a ka gamoo meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la October karoo tili 8 le, 2022. Wo kamma la, i la ɲaatonkaa koto miŋ ye a loŋ ko alfaalu kana melu toolu fo a la teŋ, Alhaji Alhasan Jaabi, aniŋ Alhaji Ba Keba Jaabi, meŋ ye a loŋ ko a be Kombo Soto Koyile, Alhaji Silla Makadi Silla, meŋ be Jaara Sutukuŋ, Alhaji Jelani Jikine, meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Seku Jakabi, alkaaloo meŋ ye a loŋ ko a be wo saatewo to, Alhaji Kawsu Biyayi, imaamoo Alhaji Bato Kanaji, Samaba Duuta Kante, meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Karamba Jaabi, meŋ be Jaara Sooma, aniŋ a doomaa niŋ a kotoolu mennu bee bi jee, wolu le ko i be misilimoo bee kalamuta la saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋ aniŋ gamoo, meŋ ye a loŋ ko Alfaa Baa, meŋ ye a loŋ ko Saabantew Alhaji Wahabu Jaabi, a ka gamoo meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a a siita de. Wo kamma la i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la saatee moolu ma aniŋ alikaaloolu niŋ alikaaloolu, n ka naa mennu faalee teŋ. Jarra Barrow Kunda alikaali alimaami, i ko i buuɲaa bi jee. Kalifoo meŋ ye a loŋ ko a be Suware Kunda, Alhaji Mutari Suware, a buuɲaa bi jee. Jarra Dasilame alikaali alimaami, i buuɲaa bi jee. Imaamoo niŋ alikaaloo meŋ be Jarra Bureŋ, i buuɲaa bi jee. Imaamoo aniŋ alikaaloo meŋ ye a loŋ ko i be Jarra Madina, i buuɲaa bi jee. Alikaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wo le be Pakaliba, i buuɲaa bi jee. I kalamutandi la meŋ ye a loŋ ko i be Central Badibu le. I ko i be fundraising baa ke la meŋ ye a loŋ ko i be ɲinindiroo ke la puru ka moolu maakoyi meŋ ye a loŋ ko wo le mu karammoo taaliboolu ti aniŋ i la saatewo, aniŋ saatee koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i dandaŋo la jee. I ko fanaŋ, i la Minte Kunda Development Group, i ko i be fundraising baa ke la, a be damuta la October karoo tili 29, 2022. Anduŋ i la karammoo i ka a fo meŋ ko Alieu Sina Minte Islamic School, meŋ ye a loŋ ko karammoo taaliboo meŋ bi taa fo 300 bi jee walla meŋ siyaata a ti, i be koleyaa kuu jamaa taki kaŋ jee aniŋ saatee koteŋolu mennu be i daa la jee, siko karaŋo la karoo la ye a yitandi. I ko feŋ feŋ niŋ i ye a soto ɲiŋ fundraising, i be meŋ ke la wo le mu ko i be i la karambuŋo meŋ ye a loŋ ko a fensoo boyita, aniŋ buŋ koteŋolu mennu boyita, foɲo baa ye mennu boyi, i lafita wo le loo kuu la. Aniŋ fanaŋ, i be karambuŋ to karandirilaalu fanaŋ taa la meŋ ye a loŋ ko i be dindiŋolu maakoyi la, puru i ye londi barakamaa soto jee, aniŋ i be misiroo fanaŋ loo la karambuŋo to jee, puru karambuŋ to taaliboolu si sali jee, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be karambuŋo to jee. I ko diirifeŋ wo diirifeŋ a maŋ dooyaa, moo wo moo niŋ buloo benta meŋ fee, kodoo le mu baŋ walla jooraŋolu, i be bisimillaahi la. Niŋ i lafita kuma koo soto la, kaŋ Silla Minte kumandi 991 0832, walla Yusufa Jaiteh kumandi 729 8346, walla i ye Keba Seku Danso kumandi 390 3451, walla Moro Kamara kumandi 702 8392, walla i ye a bula i la kontoo to meŋ mu account number ti, meŋ be Trust Bank, 1121 330 2301. Minte Kunda Development Group, i ko i be maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ. Hani bii doroŋ kankulaaroo to, Khalif General Alhaji Isaka Dabo, Alhaji Usman Dabo, Alhaji Yaya Dabo, Alhaji Esa Dabo, Alhaji Hijinke Dabo meŋ be Konte Kunda, Alhaji Seku Dabo meŋ be New Jeshwang aniŋ dimbaaɲolu, Alhaji Mustafa Karamo Dabo aniŋ fanaŋ dimbaalu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Darussalam aniŋ i la taaliboolu, wolu le ko i be a sindi la jamaa bee la ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gamoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Badibu Darussalam meŋ ye a loŋ ko wo be Lower Badibu le. Ɲinaŋ taa be ke la October karoo tili 8 le. N be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, i be jamaa musilimoo bee buuɲaa doo kumandi la jee. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la Baba Jawara ma meŋ ye a loŋ ko a be Badibu Kacaŋ, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Kemo Kamara, meŋ ye a loŋ ko a be chairman le Badibu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mabadu Haidara meŋ be Banjul, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam Umar Dabo meŋ ye a loŋ ko a be Kotu aniŋ a diŋo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Bubakar Dabo meŋ be GRTS, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Afam Buba Maro meŋ ye a loŋ ko a be Badibu Mandori, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Afa Yaya Sise meŋ be Badibu Gunjur, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam Sadibu Baro meŋ ye a loŋ ko a be Dinkara Kiliŋo to, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mamadu Baro meŋ be Ebo Town, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam Ibrahima Minte meŋ ye a loŋ ko a be New Jeshwang ne. Taala Alhaji Sanusi Kamara la dimbaalu meŋ be Ebo Town, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Samujan Drame meŋ ye a loŋ ko a be Kiyan Tankulari, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Ala meŋ ye a loŋ ko wo le Abdoulaye Drame, meŋ ye a loŋ ko a be Dinkara Kiliŋo to, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alkaaloo Alhaji Usman Minte, aniŋ fanaŋ Imam Alhaji Sadibu Minte, aniŋ fanaŋ dimbaalu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Daaru Yaalaalu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la Samujan Konte meŋ mu director ti, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Kadi, walla Kadi Seku, Afaŋ Bakari Ture, meŋ be Birikama, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Fa Burama Kinte, meŋ ye a loŋ ko a be Ɲoomi Esewo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Idrissa Jammeh meŋ be Bakawo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Karamo Siŋate meŋ be Bakoto, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Masane Sonko meŋ be Jokadu Dasilame, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Aniŋ Jokadu Dasilamenkoolu bee, Lanjante Siŋate, meŋ ye a loŋ ko a be Keri Gumbo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Aja Kaloba Jabang, Aja Kaloba Jambaŋ, i be a sindi la ate fanaŋ ma, aniŋ a la daayiraalu meŋ be Jokadu Bali, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Kemo Siŋate meŋ be New Jeshwang, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Kalifoo Alhaji Sankun Dabo meŋ be Ɲaani Dobo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Esa Dabo aniŋ fanaŋ Dabo Kunda dimbaalu bee meŋ be Komba Saɲaŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Kalifoo Alhaji Yaya Dabo meŋ be Bakindiki, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Kalifoo Afa Usman Minte, meŋ ye a loŋ ko a be Bakindiki le Ɲoomi, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Afaŋ Seku Minte, meŋ ye a loŋ ko a be Dakar le Senegal, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Masane Keita meŋ be Dakar Senegal, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Ko a bota Kembu jee Madina le. Ustaz Usman Kijera meŋ ye a loŋ ko a bota Birikama le. Wo ɲaama aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ wolu le be suukuulaa ke la, Kajali Dabo Jara Bureŋ, aniŋ fanaŋ Yankuba Suware meŋ ye a loŋ ko a bota Suware Kunda le, aniŋ a la taaliboolu ɲiŋ, wolu le be suukuu diimaa ke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to meŋ mu Darussalam ti. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to.